Je partage un lien privilégié avec l'alphabet depuis des années déjà. Chaque mot que j'écris est une confidence. Chaque histoire est différente, mais j'aime mon lyrisme à chaque fois. Je l'aime parce qu'il est profond et ce n'est pas une fiction. Je dis que le soleil revient, c'est bien la raison pour laquelle je mets ma voix sur ce texte. Non pas pour faire l'écho, mais c'est plutôt pour un hymne à l'amour. Pour rendre hommage à ma meilleure amie, mon amour de vie et ma personne préférée. L'amour, c'est merveilleux d'en parler. Je veux partager avec le monde une inspiration de vie que ma d'artifice me porte. Et sincèrement, ça me fait fondre à l'intérieur. Ma diapote. J'avoue que je n'avais pas imaginé dans le réel que je trouverais vraiment quelqu'un avec qui je voudrais passer autant de temps. Qui pourrait toucher ma vie comme toi tu le fais au quotidien. Quand je te vois, je nous vois. Ce n'est pas que parler, ce n'est pas que écrire, mais c'est que tout cela vient du plus profond de mon cœur. Je suis tout ébloui chaque jour. J'aime te parler. Je veux te dire merci de temps en temps. Merci parce que tu es entré dans ma vie. Tu as tout changé. Je me suis attaché à toi et de ma meilleure amie. Je suis tombé amoureux. De ta personnalité, j'ai succombé. Tu deviens mon histoire de cœur. Tu es mon idéal. Chérie, tu es celle qui m'écoute, celle qui m'ouvre son épaule quand tout bascule. Mon amour, tu es rentré dans mon cœur et mes blessures sont effacées. J'ai souffert, j'ai beau chercher des réponses dans le plus profond de mon âme. Dans le cours de mes histoires, oui, j'en ai bavé. J'ai fait des erreurs, j'ai appris, j'ai pleuré. J'ai perdu confiance, mais aujourd'hui, mon cœur crie. Je t'aime. J'avais peur de te l'avouer. Je te voulais pendant plus d'un an. Je voulais à tout prix garder notre amitié. Je me posais trop de questions, peut-être. Mais sincèrement, les réponses étaient juste devant moi. Dans la lumière de ton sourire, dans le charme de ton regard, dans la douceur de ta bienveillance, les réponses étaient juste devant moi. Aujourd'hui, fièrement, je t'aime. À chaque fois que je te le dis, mon cœur bat plus vite. Je me sens sur un nuage quand tu me tiens la main. Je me sens marcher sur un arc-en-ciel quand tu me fixes. Je t'aime. Je n'aurais pas cru que c'était possible que toutes ces choses puissent m'arriver un jour, de ressentir un amour qui m'attire, de vivre quelque chose qui est si inspirant. Magamour, je t'aime. Cet amour que je t'avoue au quotidien me fait rêver, mais c'est cette réalité qui m'émeut. Cet amour que je te porte de ma peau, de mon cœur, comment pourrais-je ne pas l'écrire? Et le soleil revient, je peux enfin le dire au monde, je peux crier mon amour, je me suis vidé d'un recommencer, mon cœur. Aujourd'hui c'est l'occasion de parler de mon hymne à l'amour. Je t'avoue mes sentiments sincères, je t'aime à ta façon. Je t'aime à chaque jour qui passe et mon amour grandit encore. Sache que je te tiendrai, je rirai avec toi, je pleurerai avec toi. Avec toi je veux jouer, construire, marcher, danser, vivre. Quand toi et moi sommes ensemble, je vois l'amour, je vis la vie. Je t'aime profondément, tendrement pour toujours. Tes 26 feux d'artifice, le monde reçoit mon hymne, ma fierté, mon amour pour toi. Tu es ma vérité. Merci Mom. Merci Bess. Merci Chérie. Et c'est Vial. Non, c'est Vialada.